Helo, fi di Celyn. Haia, fi yw Mikey, a heddi ni'n mynd i fod yn gwneud y Bocs Ffasiwn Ddirgel. Dyn ni yn mynd i hala bocs Ddirgel i'n gilydd pob mis. Fi di danfon Celyn random wisg sydd da thema, a mae hi mynd i anfon fi wisg sydd da thema. A fi dim syniad i fi beth sy'n tu fewn i'r bocs. Fi'n edrych mlaen ar yr un pryd fi'n tyfu bach yn nerfus. Peth mwyaf iconic allai roed iddo fe o'r 2000s. Justin Timberlake double denim. Quadruple denim? Triple denim? Y reswm o'n i wedi dewis y wisg yma i Celyn oherwydd Bridgerton. Mae Bridgerton yn vibe hollol stunning. So ni'n meddwl, you know what? Go hard or go home. Okay. Celyn, you shall go to the ball. Cariad mawr, Mikey. Oh my goodness. Felly, fi yn gallu gweld sort of like 1700s vibe, lle Marie Antoinette gyda'r ffroc ma. Mae wig i gael yn y bocs fyd sy'n really yn pwyntio fi yn y ffordd o Marie Antoinette a 1700s. Fi'n actually really hapus gyda fe. Ooh! Hiya Mikey, gobeithio ti'n okay. Gan fod ni millennial babies, let's throw it back to the good old times. Ond I ddim sylweddoli, mae rhywbeth actually yn y bottom y box hefyd, fel secret item, bonus gift. Okay, Therefore, yr early 2000s Justin Timberlake like quadruple denim phase. Mae rhaid i fe fod. Fi'n rili edrych hwnna, fi'n mynd i tro popeth arno nawr. Mae'r fan ma yn really, really cute. Fi'n really licio fe. Fi'n mynd i cadw hwn. Fi'n mynd i cadw fe. It's not the worst thing. Fi'n really licio fe. So... 7 out of 10? Oh my gosh! It's quiche. Chi'n gallu redig yn outfit? Ie, fi'n gallu redig. Stadium. Solid 9.5 allan o 10. Oh my god. Ti'n literally edrych amazing. I love it. Na, ti'n edrych outstanding. Gyda'r wig, o'n i'n meddwl falle like Marie Antoinette. Neu like rhywbeth fel hynny, ond looking more into it, o'n i fel, na, mae hwn yn definitely rhoi Bridgerton vibes, cos mae hyn yn just like... Yeah! O'n i wedi tynnu'r het allan, o'n i fel, ooh, beth yw'r thema? A wedyn o'n i wedi gweld y denim, a wedyn o'n i fel, pwy sy'n wisgo double denim? O'n i'n cael fel cowboy vibes, o'n i ddim wedi gweld y specs, o'n nhw'n reit ar gwyl ar y box. A o'n i fel, oh my gosh, o'n i wedi rhoi popeth efo'n gilydd, o'n i fel, Tri'n meddwl am rhywbeth really iconic yn ystod y 2000s. Ni'n gallu gweld o Britney, yr iconic llun na. 110%. So Celyn, fi'n rili edrych mlaen i mis nesa. I weld beth sy'n mynd i bod mewn y bocs Ddirgel. Ti'n edrych mlaen? Oh, fi'n literally more excited. Honestly, mae ideas gyda fi yn barod yn beth i moyn neud. I'm so excited!